Maha ngā kapa hou kua whānau mai i roto i te tekau tau nei. Nā whai anō ka 45 ngā kapa ki Te Matatini i tēnei tau. Nō te tau 2005 a Tū Te Manawa Maurea i whānau mai ai, ā, kei waenganui i a rātou ētahi o ngā kanohi o te kapa tautōhito o Te Waihīrere. I peka atu a Peata Melbourne ki te marae o Manutuke i waho i a Tūranga ki te toro i te kapa, otirā ki te kōrero mō ngā piki me ngā heke o te whakarewa kapa hou. I waho atu i nā mahi kapa haka, he whakamā te tū, he karo i te kāmera te mahi. Kātahi rātou ka waiata. I tīmata ai tēnei rōpū nō Rongowhakaata, a Tū Te Manawa Maurea i te tau 2005. Ka kite ake hoki ētahi kanohi rongonui i roto i te kapa mai te rōpū kua roa nei e haere ana a Waihirere. Ko pēnei hoki ētahi atu kapa i roto i ngā tau tekau kua pahure ake nei. He tīmata i tētahi rōpū hou, i runga hoki i tētahi kaupapa hou. He rerekē te āhua o tēnei wāhi o Manutuke ki, ki, ki Waihirere. Na, ka rongo, ka rongo au, i, i au i reira, ka rongo au ki te wairua o te whenua o Waihirere, ā, i uru atu ana tērā waiata ki roto i ngā, i ngā momo, oh, āe, ki roto i ngā momo waiata i au e, e, e whakarongo ana ki te, ki te wairua o, o te whenua rā. He wairua anō tō tēnei whenua. Ko te nuina o nā kaihaka ka tipu ake i runga i ō rātou ake marae, me te ako i nā mahi haka i waenga tonu i te hapū. Pēnei i a Morehu, kua wehe mai i tōna kapa o Whāngārā mai tawhiti kia hono tahi anō ai ki tōna taha nō Rongowhakaata. Ko nā mea rerekē pea ki a au, ko te, ko te momo whakaako, ko te momo whakaako i te kapa, ko tā nā kaiako E hiahia nō rātou, nō mātou me kī, ki te whāngai atu i tēnei mea te ārahi, te ārahitanga kia tū hei kaihautū mō te kapa. Arā te kōrero, mate atu he tētē kura, ara mai rā he tētē kura. Nō reira, he kaupapa hou, he whāinga hou, kātahi te taniwha o rerekē ka uru mai hei wero i te tangata. Ko tētahi āhuatanga pea o nā kapa nui, me kī, rongonui nei, ko tētahi āhuatanga ka noho pea ki te atakau o ērā, o ērā kapa. Pai tonu tērā ki a au. Kia waiho tonu te motu e mātaki atu, e whakamau atu te titiro ki a rātou, ā, ka waiho ake mātou, ka haere mai muri. Ā, he pai tēnā. E, kāri i te rongo i te pēhitanga o nā hiahia a te iwi ki tō kapa, ā, arā, ka wini pea tērā kapa, ka wini tō kapa, e kāo. Kāre pea i runga i a mātou tērā wairua. He uaua i te mea ka noho ētahi ki te, ki te tohutohu, e, e, kawe mahi pērā, ehara tēnā te, te ara tika, ā, engari he, ki au nei, he, he, he ara tūturu, ā, tā, you know, ki ōku tū, ki ōku tūpuna me haramai ki roto i te wharenui, wānanga ai. ā, mā tērā ka taea e koe te puta atu ki waho o te, o te wharenui, ki roto i te ao mārama. Engari ko te, ko te ara, kia ara i te pō. Hai te rā tuarua o Te Matatini ka whakapuaki mai te kapa nei i tō rātou kaupapa e kōrerotia nei mō ngā take taiao o te hapū. Peata Melbourne Te Karere.